Ta chwrai se wansuk je ani ama police misa police khai hinwi. Abo se gang bo thangtika train station o. Gerkha pas soi round. Au aswk bai se ani hana hama phe phe hinwi kubui phai kuburwi pura. Pura sana hamliya. Hwnkhe chwrai phuru kaisa ani dadu ano kok sama chwng je, "Dadu, nwng tor khe tamo wngwi sanai?" Aphuru ang samani je, "Dadu, ang al chuwai sana," hinwi. Uff, aswk dukhu, hai khe rok samani. Tono pasa bai chwrai al chuwai sana hinwi tabuk. Khe lieutenant musri mohai rok wngna hinwi wansuk. Abono kwpalo tam se tong kebo saimya buphuru tam wng thangman hai diba. Abono norok bo mane chesta khaidi, mungsal mungsa wngnai hai da. Hai diba, hai diba. Okay, hello guys, welcome to my vlog channel. Ke tini vlog nai ang tabuk kaisa lab o khaijak, wngkha Takarjala ni kaisa lab ko. Ani unta ekdin jora twi mo tini ani lab wngnai. Ke ang phunuknai je a lab o tam tam manwi tong, tam tam reagent mane tam tam use ko mo rok ni bung ang sanai. Ke abono soya kori nai tong ani vlog. Ke chwng nailai tam tam manwi tong ani lab o yo. Hwnkhe norok ani lab o puila no nukmanai je laptop, tang hwnle chwng o jikono test o khai report mane type khainai rwnani bagwi, hwnkhe main to mon to report swikha, hwnkhe report to tikhlai nangle, hwnkhe report tikhlai bagwi tongo manwi oro ko xerox machine ta mo bai mane mo phaisinai tei khe chwng report ri mansinai test no nogo. Hwnkhe teksa phunukna ukulok tei phunuksinai rw. Chwng laptop ni samung tai xerox machine ni samung to sai mankha, chwng tei kaisa important kha chair. Tang hwnle chwng to mane bongni thwi thai rwngna bai mane bongno aswk dito hwnna nangai bwle, tang hwnle report log logi mangra khe chwng most important chair nango je aswk di kisa mane chwng sai diba mane 15 minute ba 20 minute pore report manai hwnai yadi rok ta. Chair ni pore nai fridge, fridge tangwi nango hwnle mane onek dhoronni mane bithi rok tongo je tongo mane ta bithi tongo je aborokno thanda mane temperature maintain khai tong nango, abo khe chwng fridge nango lab o kaisa, jate mane bithi jomok ya twi ta mane srai srai khai mase khe bo tongmano nukmano. Omo khe blood rok test khe nango ta. Tei to reagent ano tongo podre pod test abo ulo phunukmano ang details o. Omo to nai khe fridge, fridge pore lab o nukmano je rack hwn tongmano khe mane chwng blood rok nai paini oro hai khe tono tei ko ati khe. Chwng aboni pore nango je marker je mane chwng mane kaisa rugini number ya diba mane boni serial number aswk hinwi chwng mohai o swi tono tei ko ati khe mane chwng mane saiman bagwi easy ba easy ta chwng mane sai diba aswk number patient ni aswk test khaidi khe chwng hai khe rack o tonwi rwthok ta ya ati khe. Tei next tongo omo khe chwng omo no HB test mane full form khe hemoglobin ta. Hwnkhe chwng naio ta mane omo hai khe rwya ha mix mane abo ko hydrochloric acid mix khainai naio ta chini sorio bwswk thwi, thwi rok tongmani ko. Jeswk point tongo aswk no report rwgo ta. Hwnkhe tarpor tongo omo khe micro pipette hwno ta. Hwnkhe hai khe rok blood wngna ta mane aswk khe mane limit khe na ta. Omo khe norok wansuk tonggra mo mamui rok songwi tangnai pressure cooker hinwi, pressure cooker hai tongo hinwi. Tokhono omo khe no centrifuge mane chwng oro swi, abai, sorry, mane blood rok ta thwi swtwi nainai oro rini abo rw ta mane guri rw phunukmani bai. Ko chwng oro blood mane mili rwma rw ta jemon oro kaisa rwkhe hai khe ma rw ta, khe oro rwkhe oro hai khe rwnai chwng tarpor abo tongo hai khe guri rw ta mane minute, mane minute 5 minute tong kheno mane ko atwi khai tongo thwino jori atwi khai khai ko atwi siram khai tongo ta thwini thwini tola sakani saka o siram mohai ta tei hai rok tarpor lab nukmanai je bench. Omo khe chwng jephuru blood nao khe mane mohai yak rwo khai rwo ta tight khe. Tarpor tongo syringe tongo. Ko, omo khe 2 ml with needles. Mane susi tei abo injection ta. Omo khe 5 ml. Omo khe thwi rok naman ta. Oro chwng blood rok abo khe tono ta. Teibo tongo. Tarpor mai kit ta. Omo khe kit. Omo khe iko, omo khe malaria rok test khaimani ta kit ta. Teibo tongo omo. nango tei tissue paper ta. O kon test khai pai mane hunan rok yak rok. Komo khe glucose one mane sugar rok test khaimani. Tongo podre pod. Khe twi rok bo tongo yak rok suna bagwi. Omo khe dustbin, omo khe abo kota ta. Like chwng oro mane kun test rok mane swtwi eba totor bikhi rok mane rwphaidi hinwi rohor ta. Tarpor main kha microscope mane chwng kunu swtwi rok naio ta mane kunu infection rok tong omo bai khe. Mane oro aswk manwi se kwrwi tongo, Bisram hospital tongo ta, aro khe to sir bai hinjago je video rok ta khai hinwi hwnkhe to oro tini chance ma phunuk sio. Khe norok nukmai khna lab ni manwi rok tam tam tong. Ko hain ta haikhe choli ma tong ta ang le mo tin phaimani karon no se je no han tongma sai kisa le mane pocket khoros tongo hinwi. Ang khe hospital thangmani test tongwi. Khe tamo khaini ba hano nogo tongwi game thwngwi Facebook thwngwi tongya le kisa bohokni bo lama khaina nangnai kwbangma phaikha. Basong logi no ma phaikha. Basong logi no sir phone khaikha. Tam borok. Sir, bus drop di sama. Ish, ro hengrak je. Wai siri sir bai kabujak bai kutukjak. Masa sir so, tam bahai ba sir, masa hospital phai nango, hwntrai. Tamo le ang hospital o khai tongo. To ang kha hospital o ring khan je wai siri. Aso. Ish, tini aro thangadi, hinwi sao ta o lab o Takarjala, motor Takarjala lab, oro thangadi hinwi sao. Kang pho maisa jai kho hinwi sai rwjakha. Ish, ta school o jakha. Norok asa juan jor ro mai tisa. Norok phung aisiri basa khe maisa nao rok hinwi rwjakha boktika rok khajak. Khe saka phano maisa bai thangsinai hwnwi khe maisa phano ri kankha. Ang mwkhang sugo brush khe twsma phaikha. Khe ono phaijak kamo. Tongri, sawana lengkha. Fan rok kwrwi bo kolom ta. Kolom mani bo. Ang koi ekta kok sana muchung ati se. Life o chwng phano mane achai phaikha jokhon kaisa se mane kaham. Mane ani ama baba ni bagwi phano ta mane bongo kaisa proud feel khai twlangwi phlai je. Komo hai phano khai tongo je ang to mane lab time ni student mane Bangalore to course to paikha. Khe mane khesek aswk chwrai thik mane chwng khe puising puising tori phaikha, khe pori bo rang khoros onek khai tongo, tabuk khai tongo jotoni ta heda. Khe abono kisa bongno kisa proud feel khainai wngle je hano. Ano mane kisa misa chesta khainai ang aborok mane harmani, harmani ma rwngya ta je mane sako kisa misa confidence tongna nango je ko hai ta. Ang bai phuru kunu Tripura ang Agartala thangwi 12 o duibar fail wngkha, aphuru ang pura abo khai khe give up hinwi. Ish, tai wngra kha hwnkhe. Ulo art kaisa se ano mane bujokha ta ani nong borok rok pura. Ang phaibai kha nana song je nwng poriya wngkha help nwng poriya ta tongdi ang abo berai tongjak ba. Khe ang sao je last naini sini hinwi thangkha Bangalore o. Thangwi onek sikha mankha je hostel life bahai, first time hostel life tongo ba, onek busikha je bahai khe tong hinwi. Jokhon nijini mane parents rok bai hajal khe ma tongo ba. Sikha mankha da je khe rang kho hai khaimani je mane kisa value busikha. Abono jokhon busikha jokhon rok mane mungsa swk kaham khai thana belai je nijini ama baba no proud feel khai hai rok ta. Tei kisa kok nai tongmani ani mane ani bwkrajwk phano nai tongmano mane mohai rok ani bwkrajwk rok khusi khai nangai belai je wansa rok se lai rok tabuk to bwkrajwk kwrwi kho tongnai ta future o. Khe moto ani lab phunukha tabuk hospital phunukmani. Omo khe hospital, Takarjala hospital, wire kwtal district no abo to ang kaham saimanya, borok saimanai. Omo khan dukan ta, hospital bwskang dukan. Patient se aswk tos phailiya tini. Yang khe bazar rok ta Takarjala rok. Omo khe vlog khaiya tongmani to tini somoi mankha ba. Tamole hospital o mangsa duty ang bo ba. Tong khaikha tini kisa misa borok nangjak wngjak tongo jani. Abono khe ang uansuk tongo je kisa funny video khaini hinwi. To norok ta nukha jani ani video kaisa ang samani je. Chwrai simi no ani baba uansugo je police bwsa police khainai hinwi je sarai saisino ta. Chwrai simi uansuk je ani baba police bwsa police khainai hinwi. Abo se hwnkhe ang bo thangtika train station o. Hwnkhe rwkha pas soi ba round. Abo aswk bai se ani hana hama phe phe hwnwi khubui phai kuphurwi pura. Pura sana hamliya. Hwnkhe chwrai phuru kaisa ani dadu ano kok sama chwngo je, "Dadu, nwng tor khe tamo wngwi chanai?" Aphuru ang samani je, "Dadu, ang al chuwai chana," hwnwi. Uff, aswk dukhu, hai khe rok samani. Tono pasa bai chwrai al chuwai chana hwnwi tabuk. Hwnkhe lab tech student wngwi mohai rok wngna hwnwi uansuk. Abono kwpalo tam se tong kebo saimanya buphuru tam wng thangman hai diba. Abono norok bo mane chesta khaidi, mungsal mungsa wngnai haida. Hai diba, hai diba. Abono se bwrwi chokro klai kulap khe ang tam bwrwi klai nai. Klai kha ang bo klai to hinmaya, jotono klai khana haida. Bwrwi chokor mane bwrwi khe to chwla ni chokor, jotono klai o. Abono swkang bola kisa mane abo wng paigar ta, jate mane future o mane hwnjaya tei je omo dukun hai kisa se hai khe phano tongo nang ta. Khe abono bisi kok rok sai khibijak khana khe oro video end khaisinai. Khe hambai norok ano 300 subscribe pura khairkha, onek khusi si. Chwla borok bwle 300 subscriber pura wngkha kwba khusi ni bero bwle. Abono khe ang phaini jorao kisa funny video rwna hwnwi uansuk tongo. Hope khaio norok enjoy khaina. Chwngno end khaisinai ta. Malai next vlog ba next funny video. Oh, tongri. Tiffin khai, tiffin mai khuchukha. Khe do. Joy Hind. Babu, oh, Babu police belai khe Joy Hind mano. Joy Hind. Omo se. Oh, para.